Bermain masak-masakan seru dimulai. Anak-anak menyiapkan dapur mini dengan penuh semangat. Mereka belajar memotong bahan makanan mainan dengan rapi dan hati-hati. Sekarang saatnya memasak, diaduk pelan, agar masakan mainan terlihat lezat. Mereka menambahkan bumbu mainan sambil belajar berbagi tugas bersama. Masakan siap disajikan, hasil kerjasama yang menyenangkan. Mereka menikmati bermain masak-masakan sambil belajar kebersamaan.